Iya. Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi penatai aku pagi tu ka nampung ke kita cherita Gisang nyadi diberi aku ngagai tusun 33 tu. Laban kemari peninga tusun ke 32 detusi aku. Aku tenda nemu line internet kami ke nadai putus te ngenyit tepajak ke aku aja sekali meh aku udah ku tembu. Meda iya maya aku ke upload. Nemu nya enda abis di upload. Nyu putus tengah jalai. Uma ne enda kala ga aku empu enda nemu nya ke nadai maya ke upload laban maya aku ke upload iya sigi enda dibun aku. Sigi leka ke aku ke nya aja. Tumbuh te nengka nya aja pansut. Em. Nya eh te ngenyit dinga kita minta ampun ku. Nya Ukai ga nya ngumbai nyengala penanggul ari aku empu tang silap aku enda meda nya ke nadai line kemari. Aku laban kena ngemata ke udah aku upload iya sigi ku leka ke baka nya baka ke ngelama tu. Tang maya ke iya upload ngagai YouTube utai nya lalu setengah baka nya aja lalu engka nya meh iya neh. Au nya kebuah nadai semadi nyu lemai aku ngerebak ke iya. Meda nya baru ku nemu nya baru ka berapa minit ja ke masuk. Uhh nguma enda nyadi minta ampun ku ke utai ke baka nya laban nya penyilap ari line kami ditu selalu enda baka nya ah iya ke diatu. Pengudah iya ke putus tali belakang ku suba ku enda wifi ku tu ari belakang nyin aku maya ke meda komen kita kemari. Endang sigi ngena line Celcom tang line Celcom ke dikena aku nya enda ulih kena aku upload cherita nya. Semina ulih kena aku meda YouTube meda semua utai bukai meh. Meda meda ku nya aja. Kena upload enda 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 entu kuat laban ku nya endang sigi bisi wifi da rumah nya ke sigi dikandal ka aku nyadi iya ke Celcom ke kena aku nya endang sigi kena aku bejalai aja nya ku ngambi ke. Baru ka 60 lebih pakej ke diambi aku ba telefon nya laban ke di rumah nya sigi bisi wifi kediri bisi unifi deh uhh enda nemu nya ke putus baka nya kemari neh ngumba endar tang taja pia anang irau aku tetap datai nampung cherita tu ke kita nyadi kira diambi aku ari tampung iya ke putus kemari meh tau enda aku ninggal ke tampung. Nyadi dulu suba tinggal ka aku leka ka aku sentang putus baka nya. Tu enda debai aku sekali. Ah nyu pulai ngagai cherita ke ka dek natai ngagai kita pagi tu peninga. Nyadi ba tusun ke 32 setengah kira pia meh nya kemari ka penda cherita Gisang tu deleka ka aku naka sida ke ba rumah Geluma. Baru udah buji-uji, tang orang ke udah masuk nguji kediri ngelaban Gisang, tu dipinta Gisang tu. Iya nya endang sigi siku ari orang ke dikarapka Geluma. Orang ke temu baru deh digiga sida Geluma kin meh laban sida ke mansang kin sida sida jegai lalu dibai sida pindah kia laban bisi enda pengarap ngagai sida Meludam. Nyadi tuai rumah empu nya, tuai rumah Meludam iya ke udah nguji bepasuk buah enggau Gisang. Kenu ku cherita, tak nadai entu beleman Gisang ngelaban raja berani orang ke kering tegal daripada sida nya. Tet danah danang tenuju tuai rumah Geluma. Tuai rumah Geluma pan tekenyit. Enda iya nyangka Meludam nya ulih danah laban Gisang. Enti dibandingka jauh besai ari Gisang tubuh iya. Tang maya ke bejuji iya nya pelantik ngagai Gisang. Lama pelantik ngagai tuai rumah Geluma. Lama iya danah din enda angkat. Meda baka nya kenu ko Gisang lalu ngangauka Chumbing Usang Gunup. Tali enggau pulo ka enggai meh seduai mula. Tang laban meda nyu tiga iko manok sabung meludam nya ke angkat terkepai gisang sekali. Mekang deh. Siko sama siko dipeda. Nya orang ke kering dipeda udah tanah nya. Lama meludam nya duduk enda angkat deh. Sida lima nya perlu angkat. Ka nguji enda patut pia deh ko tali. Iya siko aja. Kitai tu lima enda patut enda tepasuk ngagai iya. Nyadi maya nya Chumbing lalu bejako nyadi unggal ngambi ke bela nemu kitai ke bebuti tu nitih ke utai ke udah dijanji utai ke udah dipadah ke tuai rumah Geluma laban iya ke ngempu rumah deh. Kami tu orang ke baru datai ditu enti asai. Kitai agi enseriban ati bisi enda nyamai ngagai pangan diri anang mantai ke lebuh maya kitai ke bebuti tu. Kitai ke bebuti tu semina kena kitai betundi aja unggal. Pia deh ko Chumbing ngambi ke bisi kena betundi maya ke begawai berami semalam tu ukai kena kitai belaya. Pia deh ko Chumbing. Nyadi kenu ko cherita, Chuming ke jaku munyi nya ngambi Gisang tu enda kasar enggau sida iya. Tang sida iya enti ulih endang sigi naka iya. Utai tu endang udah dijanji. Kenu ko nya nama deh sida lima alu angkat tu dik ke minta kami nyu lima sekali unggal. Enti bisi ngasai ke pedih semua agi anang nyalah kami laban pama ke tubuh lima. Ngelaban siko. Bisi enda dasai ke tang ka enda tu utai dipinta dek unggal. Nyadi ngambi kami bela nemu ga pengelanchat enggau penyikar raja berani kita ke menua tu iya dinga aku. Tang raja berani meh dek tu kenu ko akih tuai rumah Geluma nya. Pia deh ko Chuming. Eh. Dini unggal raja berani baka aku tu pendiau iya. Pia deh ko Gisang. Nyadi utai ke dipeda sida iya penyelai Gisang lebuh maya ke. Niki ke rumah kiya tau ke begawai. Orang selama tu enti berami begawai deh duko deleka ke orang tau ke dengkah ke sebelah tuan rumah kini. Ngin gisang ilang iya ingat kita ilang sapa tu ilang ke ditangkin gisang nya. Nya debai iya selama tu enti iya bejalai ngabang ukai ilang nya bai laban ilang nya enda tau disintak ngapa nya. Tang ngabang ngagai rumah Geluma tu tak ilang nya meh tangkin iya. Ari nya kenu ku cherita ati tuai rumah Geluma iya teperening ke sarung ilang enggau ilang ke tangkin Gisang nya. Enda ingat amat iya ke empading iya ke udah mati telih laban ilang nya. Tang sida enda berani siku mansut ke jaku. Semina Chumbing tu aja. Orang ke berani bejaku. Meda Gisang tak balat enda enggai ngeleka kilang buka kuntau bepasuk pangan kebuah enggau pangan diri enda neleka kia mih ilang nya. Kenu ko nya alit nal ati sida iya. Chumbing lalu bejaku nyadi beketu ke tunggal enggai ke kitai tekeranjur kaki tekeranjur jari legi enda nyamai nal. Meda dek nyu betangkin ke ilang maya kitai ke bebuti betundi beketu. Enti ulih buka meh ilang da nya unggal. Enggai ke kitai negi ensepi pedih nyu betarit ke duko nyu besintak ke ilang nyu bebunuh pangan diri. Enda manah eh baka nya. Pia deh ko Chuming, kami tu enda meh betangkin ke ilang enti bebuti endang bebuti ga. Ukai kitai tu bebunuh. Enti kitai bebunuh nemu ga betangkin ke utai baka nya. Pia deh ko Chuming. Nai. Nama deh takut kilang ku tu. Enda aku nyintak tu ngapa pia deh ku Gisang. Semadi meh munsuh nya baru aku nyintak tu. Pia deh ku Gisang. Nya nya meh utai ku aku enggau. Kitai tu ga ukai munsuh nama guna deh betangkin ke nya. Pia ga ku Chuming pintar Chuming tu ngeluit Gisang ngambi Gisang muka nya. Sida tu udah nemu cherita ilang nya. Detusi ke geluma. Nya ga utai dikenangi ke. Oh anti dik takut ke tu pia ko. Gisang buka ga tu enggau. Enda lah amat munyi ku dik. Enggai ke ati nyu pedih agi nyu nyintak tu pechuma iya pu pama ku udah nyintak iya sigi enda diselit ngapa iya enti iya empai makai darah. Pia deh ko Gisang. Meda baka nya nyu gegetar agi Chumbing ke bejaku buka unggal buka ilang de nya. Nya utai ke enggai aku utai ke munyi utai ke sebut de nya. Pia deh ko Chumbing manuk sabung. Au, tau nyu begetar baka nya bejako. Tadi manah endar jako iya. Meda baka nya, Gisang lalu muka ilang iya. Suwa ke ngagai Lukas. Enda iya nyua ke tu ngagai orang bukai tauka ngagai tuai rumah janggat sida serumah ke bukai ukai enda mayuh. Anak biak sida serumah suba deh. Iya ke rebak iya. Bunung Jampi Senggang nya orang bujang sida serumah iya rebak iya. Nyadi Lukas enggau Menga tu tuai ari iya nya menyadi iya. Enda iya nyua enggau orang bukai suak ngagai Lukas ilang nya. Em. Ibun deh tu. Angka sida nangi ke tu. Ingat deh anak nyintak sengapa. Tai pegai aja. Madi aku empu ka nguna iya baru nyintak kita ke nemu utai tu enda tau disintak ngapa. Pia deko Gisang nya nyadi kenu ko cherita tersambut Lukas Ilang inya tadi. Tak berat asai pegai Lukas Ilang nya. Tai ibun iya baka nya. Nya nyadi udah nya tebuka. Iya dudi merening ngagai orang bukai. Udah ilang iya nya tebuka. Merening ngagai Meludam, iya ke duduk din tadi deh. Lalu ngimbai tuai rumah meh duduk. Nya udah danah kin tadi. Lama enda angkat. Dipeda iya mua Meludam lalu chiru. Udah ilang nya tebuka. Nya. Au ilang nya agi ditangkin Gisang tadi. Nangi-nangi ke iya. Nya. Enda ibuh ngena ilang nya, gisang enti sigi ka ngelaban sida nya. Enda ngena ilang nya pen siap meh sida. Nama agi deh enti ngena ilang nya. Nya. Nya kenu ku cherita sida iya gisang lalu mansang ke tengah ke baru udah muka ilang nya. Nya. Nya baru iya unggal. Tu baru kitai bebuti amat au pedih parti enda meh kitai enda takut laban sigi temu enda bebunuh enda bepantap. Pia deh ko Chuming bah unggal. Nama utai dah danti agi deh pia deh ko Gisang lalu ngentak kaki nempap dada. Noh tang nempap lalat meh Gisang dia kenu ko stop aja. Bungai Gisang dibantai ke iya lalu ngepai sida lima nya mansang kia. Kenu ko. Nyadi meludam tekenyit meh. Patut nya tadi tak enda berasai aku tak danah laban iya. Amat rapit bungai iya nya. Buah chukup manah pia deh ko nya. Amat tendan nemu tunga ko enti kitai au meda tutuk injin tau bekenya penyampat jari nutuk. Dini nya ulih deh nepas bekenya ga. Nya nama deh chuming usang gunup alu mansang ari mua siko. Ari mua, ari tengah, ari tisi. Tali enggau pulo lalu ka ari belakang kenu ko seduai ke takut agi deh. Lalu ka ari belakang nya. Lalu mansang sida lima nya seretai. Enda jugau ga tudah gisang. Beri besai awak endur iya muka bungai nya. Iya lalu mansang ke mua ngagai tiga iko ke ba mua Chumbing, Usang enggau Gunung. Iya meh sida nya udah semak. Tali enggau pulo ke ari belakang kenu ko tem menchak-menchak ka baka berani ke sa meh nya deh ka ngetup ka enda kira ke baka nya meh dua iko nya ke ari belakang. Udah nemu endar ga dua iko nya Gisang. Sida Chumbing tu ke empai. Dia meh kenu ko cherita, Gisang lalu mutal ke belakang, ukai orang ke demua demal ke iya. Dua iko ke belakang din, dua iko ke belakang din demal ke iya lalu terengkah ba ngimbai meludam din ga. Dua iko nya lalu enda entu dapat kenu ko. Iya meh udah nya baru Gisang Mansang ke mua baru. Nyu tiga aja sida dua iko nyen sepik medih. Nyu ngai mansang. Angga amat tepenat magang tubuh dechuh gisang. Enda numbuk gisang tu main chuh-chuh aja. Tang umbas iya chuh gisang nya. Nya. Kenu ku cherita. Nyadi tu pia deka runding gisang dia. Tiga iko tu legi baru tau dega kereja ka amat. Meda baka meludam enti berani angkat legi. Pia deka ati gisang meda baka nya sida tiga nyalu nganjak. Dua iko udah enda ulih dapat enda dapat ngelaban tadi. Iya meh sida tiga nya nganjak kenu ko cherita. Tenda berasai baru ka masuk ngagai Gisang. Tedemal Gisang rarah ngeli penanya Chumbing. Ya. Rabang Chumbing. Nyoo kenu cherita Chumbing mulut nyu bisi bichai bedarah ngeli penanya tingkil keberai aja sebelah ruai nya kenu ko. Apu. Pia deh ko. Tuai rumah Geluma. Iga ngasal nya ah. Peda deh nama penyadi Chumbing nya. Anang meh nya kita tu ukai bunuh tu. Pia deh ko tuai rumah Geluma. Eeh sapa kena nakal rarah mengeli iya. Pia deh ko Gisang. Ukai nya pedih ke nadai ngeli deh. Pia deh ko Gisang nya. Peda ko sida tuai rumah Geluma tadi nyu puchat kelat. Meda Chumbing nyu rarah ngeli penanya. Nyadi penya mega Usang enggau Gunup tadi deh terengkah ke amat patah kedua berang seduai nya. Nyadi nadai penyadi kasal laban Gisang sekali tu. Bah sapa kita ke bukai agi ka. Pia deh ko Gisang. Mansang kita. Ni kita ke bukai deh. Alu empai peluh aku tu. Buka kuntau ditu bepasuk ke buah. Ni nya unggal meludam ke kering peda kita nya. Uji mansang kita baru. Pia deh ko. Gisang tadi. Gisang nyau pedih amat ati. Kenu ko cherita. Nyadi meludam tadi ke perening iya maya gisang ke merening. Meludam enda entu ka angkat. Maya gisang kena merening iya nyau kisik-kisik ka ngambi duko iya. Laban duko iya pan sama baka sida nya bela enda jauh dia. Sida tu ga endang sigi orang ke udah besedia. Kenu ko cherita. Nya nama duduk nya Chumbing laban ngasai kediri udah rarah ngeli tai iya enda sigi agi regas ngeli iya ke rarah keberai ngeli penanya iya. Iya pan lalu bah pia deh ku Chumbing lapa deh. Angkat tuai rumah pia deh ku iya ngangau ke tuai rumah Meludam ngangau ke nya angkat. Nya nama deh enda bekenya tuai rumah Meludam lalu ngechit ngagai sangkuh ngagai duko iya sangkuh nadai udah pulas ke Gisang maya ke niki. Nyadi iya ngaga ngambi ilang ngechit ke iya. Kenu ko ka nguji ngelaban Gisang. Nyadi kenu ko cherita, Gisang maya nya enda iya minta ilang iya ke ba Lukas din, di ibun Lukas. Tang iya agi ngetan kediri dia ngangau ke sida nya mansang. Sapa ke ka. Peda mansang bala sida dia kenu ko nyampau diri ke engka bala ke debai ari menua ari menua munsuh nyin debai datai kiya bela angkat magang. Bah lapa kita bukai? Pia deh ko Gisang, angkat kitu meh. Kengka bala kita nya meda baka iya enda ibuh aku ngangau ke bala aku nya awak ke dulu. Pia deh ko Gisang nya. Salah tu. Pia deh ko tuai rumah Geluma bebunuh tu. Pia deh ko tuai rumah Geluma. Eeh tu ga main ke deka deh unggal. Pia deh ko Gisang. Enda ibuh deh madah udah nemu magang aku utai ke ba ati. Utai ke ka dekaum dikerandau kita. Sapa orang ke datai kitu serumah enggau ti dek tu debai dek udah nemu aku unggal. Nadai ibuh dipelalai ke dek agi. Au enti nembiak bukai ulih pelalai ke dek aku unggal. Ka puluh kali dek belalai ke aku nemu meh aku ati enggau runding dek ke enda entu berapa manah. Nyadi. Tu nyau kedua taun dik udah nyimpan dendam ngagai aku unggal. Pansut ke mega meh ni penemu pemisi pengering bala dik. Pia dek ko Gisang. Kada aku ke udah ngayung diri kitu. Gisang kenu ko cherita lalu bejako enggau ngagai bala nembiak iya ke enggau iya sida Taji, Batak, Sana. Pia mega ngagai anembiak ke ba rumah manchok nya deh bala rumah Gisang empu meh nya Gisang ke dia deh kenu ko Bundong Jampi enggau Sengang. Bah kita ke bukai nya tunu rumah tu. Ati sida iya berani awak sida bela ngelaban kitai magang ke lagi. Ati sida agi ga ke baka tu aja ngelaban aku kita nunu rumah aja. Pia ku Gisang. Nya nyau ukai begawai kia. Pama begawai sekali tu nyu betunu rumah. Nyo nama da bala ke bukai nya laban endang sigi udah daum aum ke hari sebedau sida nurun. Nama agi deh tuai rumah janggat. Iya nya tadi nadai disebut Gisang ngasuh nunu rumah ngasuh orang kerumpas agi. Tang tuai rumah janggat iya endang sigi udah bisi dendam enggau tuai rumah Geluma. Iya angkat lalu ngambi api lalu nunu rumah nya. Peda kenu ko cherita tuai rumah Geluma tadi lalu ngangau ke bala engka bala sida. Lapa kita anang jugau. Pama orang beketu munsuh magang nya anang ira begawai pia deh ko. Ni ke janji kitai kemari angkat magang pia deh ko. Kenu ko cherita Usang enggau Gunup laban ke udah patah lengan nadai daya. Dua iko nya lalu nurun ke tanah meda orang tak betunu ke rumah. Sida ke bukai nya ke engka ke agi bisi nguji ka ngelaban Gisang. Nya ga nyadi ke penanggul ngemai sida enda telaban ke bala ke bukai. Bala ke bukai dikira sida sigi ulih legi enti Gisang tu udah. Sida lalu besaup Gisang. Enda besaup Gisang meh sida dia kenu ko cherita. Tak bendar amat tang meh Gisang enda ulih sida iya. Nyadi rumah penyau angus laban tu endang sigi utai udah deh semaya Gisang tu. Enda pa sida iya Gisang menunu nya tadi. Sida bela rari ke tengah laman magang. Nadai gawai sida nya taun tu. Laban ke bendar iya amat, sida rumah Geluma endang sigi ukai ka begawai. Bumai enda sida taun nya. Endang sigi ka munuh Gisang. Udah Gisang nya ambih nya baru sida ka mupuk orang ke bukai nya tauka dikayau dalah sida iya. Baka nya ku tang pengawa sida enda mujur udah temu Gisang. Nyo nama tai ba tengah laman sida bepantap baru. Kenu ko nyadi Usang enggau Gunup iya ke patah jari patah lengan tadi ne. Nadai meh enggai nyadi enggau orang kitai ke patah lengan ne. Nyadi seduai tadi kenu ko cherita maya orang ke bepantap tan nudok diri sebelah pun pun kayu tengah laman din laban rumah ke udah angus. Tang orang ke bendar amat belaban dia sida merudam. Nasib enda ga merudam enda ngelaban bala sida Lukas enggau bala nembiak ke bukai deh lalu ka besaup ke Gisang. Chumbing tadi laban ke udah rarah ngeli penanya. Kenu ko pedih amat ati iya, iya bebendar bepantap ngelaban Gisang. Tang Gisang nya meh empai bekena ke duko Gisang tu tadi. Agi ngena jari aja nyilat duko sida nya. Kapa enda. Baka ke mantap besi meh sida ke mantap jari tudah gisang semetik semetik duko ilang sida iya. Nya. Enda meh gisang nya pedih enda meh gisang telih. Nyadi nama deh tali enggau pulo tadi sepik diri utai kena alah danah tadi ka penda laban nya nyu bebunuh. Agi ga meludam bisi dia. Ngau meh ngelaban tak besaup Gisang ngicha ke nya jampat gi tang dini ulih sida iya. Gisang pen empai ga munuh sida laban ke nyilat duko nya. Anti iya Gisang enda nyilat duko nya tak numbuk sida iya. Tembu sida iya. Engka Gisang tu agi ka main main kini nyadi tuai rumah Geluma kenu ko cherita laban ke ringat amat. Engka sida serumah iya dia meh. Jegai, Umpang, Lulut enggau tuai rumah Geluma nya empu. Kenu ko sida iya lalu ngagai bala anembiak iya ke enggau Gisang tadi. Nyo nama deh lalu kia ruman laban Gisang sigi temu nalah semina tali pulo meludam enggau chumbing. Orang ke ngelaban Gisang. Nyadi orang bukai nya lalu ngelaban rayat tu ga. Kenu ko. Tang pama enda ga sida maya nya. Nah, Lukas tu ke nyu tusah enda bepantap enggau orang laban jari iya sepiak megai ilang Gisang nya. Jari iya sepiak ke belaban enggau orang bepantap. Nyadi nyu baka ke terabai iya ilang Gisang nya deh. Ti dipantap orang silat ngena nya amat semetiak baka terabai. Kenu ko. Meda baka nya kenu ko cherita. Kepuas iya, Gisang engka nyunggai main agi. Iya palu ngechit ke tisi, ngechit ngagai Lukas kenu ko. Iya meh datai ba Lukas din. Orang ke bepantap ngelaban Lukas tadi meda Gisang tang ngechit ngagai Lukas kiya. Kenu ko nyu tebawa rari ke bukai. Nangi takut Gisang. Nya nama deh Gisang palu ngambi ilang iya ke ba Lukas nya. Aru dami ilang nya. Meda Gisang tu engkechit kin tadi lalu berunding meludam neh. Nadai ga asai iya. Nemu ga nya ngerari kediri. Pia deh ko Meludam laban laban kitai empat. Pia deh ko iya. Iya empat sida ke nyengala besaup ke dia Talik, Pulo, Meludam enggau Chuming. Nemu ga nya rari takut neh. Kumbai rari meda Gisang teng kechit ngagai Lukas. Tang iya ngkechit kin iya ngambi ilang iya ke dibun Lukas tadi. Kenu ko cherita, udah menya ilang nya dambi iya laban kelia nyamai enda orang ke nangkin duko ukai baka kitai tangkin tanjak rasuk ke aja utai nya. Iya baka ke bisi ngena utai ke segala re ngena tali nya lalu pasuk ke nya lalu udah nyamai nadai entu kiruh endal. Iya lalu nyintak ilang nya. Nyadi orang ke ngelaban Lukas nya tadi bisi udah rebah laban Lukas. Kenu ko. Tang meh aya kita geluma tu suba agi bisi uhh agi bisi dia. Nyadi geluma da peda orang tak besatup enggau janggat uhh betul enda sida serumah empu nya seduai iya ke serumah suba. Nyu seduai iya ke belaban bepantap laban ingat kita rumah asal sida ke angus suba endang ditunu sida geluma tu pedih ati ga iya. Pedih ati ngagai tuai rumah janggan. Kenu ko nyo nama deh sida ke bepantap dia nemu ne ngiga ungkup diri empu. Tang udah megisang ke bulih ilang iya nya tadi. Iya perlu nyintak ilang iya nya. Kenu ko. Tak. Baka ke damang ke aja ngagai tuai rumah geluma. Tuai rumah geluma lalu jejengap uhh dia meh tuai rumah janggat lalu nemu ke iya sekali uhh nyamai enda tuai rumah janggat nemu ke iya udah damang gisang ngena ilang iya nya. Kenu ko tang gisang lalu mengkechit ngagai sida empat nya baru. Dia meh meludam kenu ko cherita. Meda nya engkechit kiak baru. Nya baru ati iya nyu keput-keput baru ah. Amat ke keleput enda keleput enda lebuh tumbung. Meda te engkechit tadi kumbai takut kumbai lari. Dini ka takut. Nemu takut te baka gisang nya. Kenu ko cherita iya pun mansang kiak. Nya. Tak enda berasai iya mansang kiak. Tali enggau pulo. Terengkah ke kediri bukang nya. Tak nadai beleman iya ke ngena ilang nya tadi. Nyo nama deh mansang meh tinggal meludam enggau chuming. Mansang ngelaban dua iko nya kia. Lama diri ke bepantap ngelaban meludam enggau chuming laban nya endang sigi amat tegal kering. Tang iya udah bepasuk buah tadi nadai danah laban iya. Kenu tu sida nyu bela bekena ke duko. Sekali meh te dua ke meludam umbah iya duko sangkuh udah nadai agi meludam tu ngagai gisang. Tetetak gisang ngena ilang iya nya. Tak nadai beleman duko pengayau meludam utai ke disayau ke iya nya. Nya meh utai kena iya ngelama tu. Duko pengayau putus dua tepepak dia. Iya alit nal ati. Pama duko iya nya mayuh udah dengah. Tu besatup enggau duko Gisang. Tak nadai daya putus duko iya. No. Meda baka nya Chumbing lalu nguji ke laban. Orang tu kenu ku cherita. Bela ukai orang ke bekena ke terabai orang tu. Endang sigi orang ke bela nyaing deh tang ni tan sida iya laban duko gisang nya. Gisang perlu ngelaban chumbing ga. Bekenya ga duko chumbing nya tadi laban gisang. Putus ga. Udah duko nya putus. Nya baru gisang kenu ko cherita nundi dua iko nya. Nya laban dua iko nya orang ke agi tega agi bisi da peda deh. Iya ke tegal. Nya nama da gisang lalu nyimang buk nemu tepantap ukai tepantap baka pantap si nya pantap ketik ke atas ke. Tepera putus sanggul kelia ga udu enda orang besanggul buk gaga panjai deh ukai besanggul tu panjai tanchang orang ke baruh ke. Teputus nya. Alit nal ati Chumbing tu tadi. Laban Chumbing tu pan bisi kebal kenu ko cherita. Lebih agi meludam sigi temu sida kering bisi kebal. Tang ba maya Gisang ke mantap ke duko ngagai buk seduai iya. Buk seduai peputus sanggul ke panjai nya deh. Ukai sanggul kitai kati ke jambul nya. Iya ke panjai. Putus nya. Enti ngena duku bukai, ditetak dek baka nya sambal ngagai kayu pan enda tetetak kebuak sida tu. Nya tang duku gisang utai nya nadai beleman. Dini ati seduai enda alit. Alit enda ati sigi temu enda tan sida tu laban gisang. Tang menggai nyadi minta ampun laban tu endang sigi udah tekeranjur sigi ka mansang bunuh kiya. Endang sigi mansang ka ngelaban gisang. Nya nyadi laban sampai mati meh kenu ko meda baka nya Gisang pan lalu netak rekung Chumbing kenu ko betul amat enda entu ulih silat eh silat enggau jari deh laban ne selalu sida tu nyilat sida tu sigi enggai telih deh silat enggau jari nyo nama deh udah ke silat enggau jari jari putus lalu putus ke rekung kenu ko mati meh tudah. Chumbing. Meludam pa nyu nadai daya meda Chumbing ke mati. Iya pemansang ka penda malu ga. Iya mansang kia demang ke gisang peda udah ke iya. Nya. Nyadi ambih sida iya mati. Orang ke agi idup kenu ko maya nya usang enggau gunup. Nyadi nya munsuh ke dibai. Tuai rumah Geluma ari menua munsuh nyin ari sida Meludam nyin ka usang enggau gunup aja agi idup. Nyadi meda baka nya laban iya meda bala sida Lukas agi bisi bepatap ngelaban bala Geluma ke bukai Gisang enda nulung nya temu alah laban bala sida iya deh kenu ko Gisang tu lalu mansang ngagai usang enggau gunup. Nyadi enda chamang-chamang gisang tadi mansang kiya lalu ka ngua ke duko ngagai dua iko nya ka nemu kiya deh. Nyadi dua iko nya lalu ngeruntuk diri ba kaki iya ningkap nyium kaki gisang. Umbas meh nya gisang minta ampun kami dua ito. Ukai utai da laban mende ito. Nyadi kebendar iya kami ke datai kitu ukai ka ukai ka bebunuh ngelaban kita. Tang aku enti enggai kami dibunuh meludam laban meludam tu bisi kaul enggau tali enggau pulo. Agi ga bekaul enggau tuai rumah Geluma. Nyadi enti kami enggai dibai meludam nya nyengka munuh kami nitih aja enti ke meda ukai kami dua tu bisi enggau belaban enggau kita enda. Pia deko Usang bejako idup ke menua tu lepas ke aja ngambi ke bisi nusi berita madah ke bansa kita sigi enda alah laban ba menua tu ngambi ke menua ke pulai kin ila bepadah. Pia deko Usang bejako enggau Gisang tadi nya Usang nya bejako enggau Gisang. Nyadi Gisang kenu ku cherita laban meda Usang enggau Gunup tak nyungkul kediri nya nyium kaki iya minta ampun. Iya pa madah au enti bekenya ku seduai minta ampun. Enda meh aku munuh seduai tang taja penda dibunuh. Aku ka ngelai seduai ngambi ke bisi ke tanda deka ingat ke angka betemu dudi hari pegila lusa. Pia deka Gisang. Enti kita agi ngereja utai ke enda manah begitu. Aku enda beluli ke sapa-sapa sigi aku tembu ke magang dik ke meda nya tuai rumah Geluma. Bela kami ditu meh nya. Tang iya udah ngereja utai ke enda manah. Udah jai adat, jai ulah, tetap dibunuh. Ka iya kaban diri sebilik enti iya jai enggau kitai munsuh meh nya. Pia deka Gisang anang agi ga enti orang kena dikelala baka kita tu. Pia deka Gisang bejako. Au nya meh minta ampun meh kami dua tu unggal Gisang. Enda kami ngereja utai tu agi. Kami dua tu ngambi ke nusi cherita pulai ngagai menua kin badu ngachau kita sigi ukai utai patut laban. Pia deh ko Usang. Nya meda ba kenya kenu ko cherita Gisang lalu ngasuh seduai angkat enda munuh seduai iya tang Gisang besemaya enti agi ngereja utai ke beketu. Kita tetap dibunuh magang. Ukai kita aja. Enti temu aku derumah menua kita, rumah kita, bini anak kita, apai indai kita aku bunuh magang pepat aku. Pia ku Gisang. Enti kita agi ngereja utai ke beketu. Nyadi tu aku ngelepaska seduai. Gisang lalu nisil pending seduai iya nya. Zinat pending uhh mulut seduai iya maya Gisang ke nisil pending. Nya ke kelai orang kelia tu. Tisil ba pending. Nyadi seduai mulai kediri. Pending seduai udah tisil aku. Kingat ke tu. Pia deh ko Gisang. Pending seduai tu dibun aku. Ngambi ke bisi ke pengingat aku laban kena ngemai pala seduai. Seduai pulai becherita madah ke kita semenua badu ngachau bansa kami badu ngaga ulah ngagai menua kami kitu. Nemu aku utai ke nyadi taja pa Geluma nadai nyebut nadai madah. Geluma nya pedih ati ketegal anak iya ke enchuri pedang aku. Ukai aku ke ngasuh iya enchuri. Telih anak iya ke mati suba. Pia deh ko Gisang. Nyadi mupuk meh seduai. Enti seduai agi bebitau sebelah menua tu. Seduai betemu enggau orang bukai nadai orang ka ngampun ke seduai. Pia deh ko Gisang bejako laban nemu iya bala sida tu ka bela ka ngiga dengah magang meh. Anang ga usang enggau gunum udah patah jari deh patah lengan. Ti betemu enggau orang dini enda nyamai orang ngelaban. Naka meh pemedih seduai nya pulai nyandik lengan seduai iya ke udah patah pending ke udah putus piak nya. Seduai lalu pulai rumah dia ke nadai anu ulih anu malam agi ngai nyadi malam dia. Kenu ko cherita. Nya seduai iya pulai tadi. Ni sangkuh sumpit orang ke agi bisi iya ke mati sebelah tengah laman iya tadi. Nya meh debai seduai iya. Ngan seduai iya engka nyunda temu kini kenu ko duko bela bisi seduai ngena nggin nyadi sangkuh orang sangkuh sumpit orang ke bisi ba tengah laman nya debai seduai iya pulai. Seduai iya lalu mulai kediri. Bala sida Gisang kenu ko cherita dasuh Gisang ni te ka pala ka kita gumpul aja narai nya ngira pala geluma pala sapa munsuh magang iya ke udah mati nya. Pia deh ko Gisang. Amat ga bala sida Gisang neh tak nadai pedih lalu nya belaban enggau bala munsuh nya tadi. Nyadi Usang enggau Gunup pulai ngemai pemedih. Dua iku nya aja ke agi idup. Bala Gisang lalu begumpulka pala ke dia. Nyadi pengerami gawai sida ke dia deh nadai nyadi enda rami. Enggai nyadi rami tang semina udah bisi makai utai lebuh maya ke baru niki tadi aja. Udah nya nadai rumah nyudah angus orang dia pamih mati. Nyadi bala Usang, Usang enggau Gunok pulai. Bala sida Gisang pen pulai begumpul ke pala kenu ko ngetuai rumah janggat pala ke debai iya pala tuai rumah geluma nya ti nitih ke ngaing mai nya sida serumah empu suba tang iya penemu nya udah bisi dengki enggau iya nyadi pala nya meh ke debai iya kenu ko nyadi pala ke mayuh pala bukai laban sida mansang kiya suba mimit aja deh bala ke nembiak mayuh enggau nyadi orang ke ba rumah janggat ke iya aja. Nyadi enda sigi aja bai bisi pala bukai digumpul ne. Kenu ko nyadi sida senang amat ati nyau pengarap ngagai Gisang tu pen bisi enggau ukai tak bisi maya nya endang ari suba tang ngenang ke pemerani iya maya ke begawai pia orang enda ngepun ke utai bunuh iya ngepun ke. Dia kitai meda pemerani Gisang ba rumah orang tubuh sida ka mimit ngabang ke iya, iya berani ngereja utai baka nya. Nya nama iya raja berani, nya ukai tau raja sesengapa nya. Ya. Nyadi peninga au cherita Gisang ba tusun ke 33 deleka ka aku ditu dulu. Nyadi tusun ke 34 dinga kitai baru uhh ba hari ka datai nyadi minta bala ke bedau subscribe ngagai channel aku tu au subscribe kita kitu au ngambi ke sama bela bekunsi ke cherita. Aaa bekeni ko jalai cherita aki ini kitai kelia ngiga menua tu meh gaya sida bebunuh. Nyadi pemulai usang enggau gunup ti ila nemu nya bekeni cherita ke dipadah ke seduai iya ba tusun ka datai kitai ninga. Aaa nya aja meri besai terima kasih arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua.